Ari yo la hiinoo baalu ye, aniŋ a la bambaŋ, ka a wurikiti, ka a bambaŋ, ka a tu a ma. N baadiŋolu, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ, Mr. Ten Kobo, AKA I'm the only romantic man in my village. The biggest village in the Gambia. Please search or Google. Ladies and gentlemen, bii caahaanoo te jaŋ bii, because kuwo loŋ meŋ ye a loŋ ko Mandinkoolu ka a fo meŋ na sama juloo le baa juloo seŋ. Woto saayiŋ n ɲanta ka be serious ne, ŋa Gambiyanolu, ŋa kacaa baŋ fo n be sinje baŋ, a kummaayaata baake le. N bee te n je noo la ɲoo la nak, a be koleyaa le. But n lafita pointoo le raise doroŋ puru n be daameŋ je la concerning about Kitaabu aniŋ a la dindiŋo meŋ keta Sadio Mané la musoo. Ladies and gentlemen, janniŋ n be taa la ɲaa domandiŋ, n lafita ka ali hakkiloo bulandi, ali ŋa ɲiŋ video lamoyi baake ali hakkiloo la, après ŋa naa muru ali naŋ baake. Please, n ka naa pointoolu meŋ raise, niŋ i maŋ video lamoyi ali hakkiloo la, i te a je noo la. Ŋa a lamoyi baŋ, Kitaabu la baŋ, a be meŋ fo la baŋ, saayiŋ, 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 saayiŋ. Après ŋa naa muru ali naŋ saayiŋ, saayiŋ. Please, stay tuned. This recent team, ŋa a je le ko i la teamoo falinta le domandiŋ. Ŋa fenke wolu je nuŋ jee le, what is the name again? Sadio Mané la musoo, wolu be nuŋ jee le. And you have others. Bari ŋa a je le recently, i niŋ wolu naata talaa. Mune, what is the problem? Mune keta? Yes, wo mu ɲininkaari kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moo bee be a ɲininkaa kaŋ ne. Bari n maŋ diyaamu a kuwo la. It's simple doroŋ. Duniyaa, niŋ ali be dookuwo la, comme n ka meŋ fo doroŋ, yuruwaa niŋ a naata, i buka yuruwaa, moo buka a kuntu noo. I ka understand le. Ok, itolu bii, niŋ i be dookuwo la, ntolu hani moo te jee meŋ be sela, a be a fo la ko ŋa daala kuyaa le soto, or ŋa misunderstanding le soto, wo maŋ soto. Sadio Mané ye YouTube channel o soto meŋ ye a loŋ ko a ɲanta dookuwo la. A ye a je ko a niŋ kafoo kono, a niŋ mennu si a dookuu noo, a niŋ i taata. A niŋ i be a dookuu kaŋ. So, n fanaŋ continue ta. Bari alhamdulillah, i fanaŋ be a kaŋ ne, i be taa kaŋ domaŋ domaŋ. N be duwaa la i ye yuruwaa soto doroŋ, i ye taaɲaatoo soto, wo le kummaa. So, a ye moolu le bondi ite faŋo la own kafoo kono. A ye a samba a la kafoo kono. But how did you see that? Yeah, a tuta wo moolu le fanaŋ bulu mennu taata. So it's simple. I think it's normal. Yeah, because maybe a si ke noo ntolu la kafoo to, maybe i maŋ meŋ soto jee, a si ke noo i be wo le soto la ate yaa. So, but rumour miŋ be taa kaŋ online is ko Kitaabu, Sadio Mané la musoo ye project o le soto. Yeah. So from this project, a ye moo doolu le taa puru a niŋ i ye dookuwo ke. I ye dookuwo start, i ko i ye ko no, ali te tara noo la kafu fula to, i ko i ye bo ite la group o to. So, fo wo le keta? Wo maŋ ke. So, i ko i ye i bondi i la group chat o fanaŋ to. Ok. Is this true? I ye a loŋ, Gambia mu, n na Gambia fo i ye jaŋ. The problem with n na ɲiŋ kafoolu, wo le mu diyaamoo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ relevance soto. Ok, bii, kafoo, moo buka moo peg jee for simply because ko i ka i joo kodi baalu la wo siifaalu. I ka projectolu meŋ fo, nte ŋa projectolu soto le. But projectolu meŋ faŋo mu, I think YouTube channel o lemu. Nte ŋa wo le remember. Because Sadio Mané musoo faŋo naata nte nooma le, a ko n ɲe, Kitaabu, ŋa YouTube channel o soto, moolu ko a lafita n niŋ a ye dookuwo ke a la channel o dii naŋ. N ko a ye, that's very, very good. Wallahi billahi, ɲinnu mu nte la seedoolu le ti. Nte buka, n maŋ hakkili fula soto moo la kuwo to. Kabiriŋ a ye a fo n ɲe, n ko a ye ko that's very, very good. N ko a ye ko wo mu yuruwaa le ti. Ok. Bari niŋ ite be nte la kafoo to bii, niŋ moo ye ite kumandi dookuwo la, I think ŋa a miira it's important i ko n ɲe ko, Kitaabu, moo le ye n kumandi a ko ŋa dookuwo ke. I think hani kuu te jee, n na kummaa te jee, n na alifaayaa te jee, i ye n kumandi, niŋ i ye a fo n ɲe, n be a fo la ne ko fine, wo maŋ ke problem because contract te n niŋ ite teema to hold you, ka a fo i niŋ moo te dookuwo ke la. A maŋ possible. Nte la kafoo moolu ka taa le, i ka taa programme la fo Basse, nte buka taa. I ka taa programme la dulaalu to, I don't go. Sadio Mané la musoo ye a la contract olu soto le without me. Aniŋ Africell ye contract ke without me. Afro Express, aniŋ brand ambassadorship taa le without me. I ka understand le? Nte ka meŋ ke wo le mu a ka advice. So I think, like YouTube channel ka wo create, aniŋ ka dookuwo ke jee, I don't think that is a big project meŋ ye a loŋ ko, you know, wo be Kitaabu batandi la. A te n batandi la feŋ na. Because nte la yuruwaa mu n na yuruwaa le ti, n na ɲaato taa mu n na ɲaato, ite la ɲaato taa mu taa le ti, doo fanaŋ taa mu a taa le ti. I ka understand le? Wo maŋ a tinna, ite la yuruwaa maŋ a tinna nte ŋa boyi, nte taa maŋ a tinna ite fanaŋ ye boyi. So, comme wo dammaa le mu, i be taa kaŋ ne, i maŋ a fo, and be pare it's gonna be a conflict of interest. I be group doo to, i be ntolu la group o to. It's very, very funny. You know, niŋ ite be jee saayiŋ, it's like i la loyalty be tara dulaa kiliŋ. Yes, it's either i la loyalty ye tara jaŋ, or ye tara jana. So, niŋ i la loyalty be daameŋ to, ntolu be a fo la ko i be wolu to, so i be jee le, i ye taa, wo dammaa le mu. You know, bari hadamayaa niŋ horomoo niŋ buuɲaa, n maŋ a miira moo be a fo la n kuyaata. So, i maŋ i bayi comme, yeah, moolu be a allege kaŋ ɲaameŋ. No, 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 nte maŋ moo bayi n na kafoo. So, but muŋ na i maŋ i engage kabiriŋ i taata, because puru itolu, i maŋ te faŋo, itolu ye project le soto de. No, wo nteŋ project ti. You are working on a YouTube channel, wo mu faŋo le ti. But Sadio Mane la musoo le wo ti, right? So, Sadio Mane la musoo la channel le wo ti. Haa, Sadio Mane Drama Group. Saayiŋ wo le be keriŋ. Okay, well, Sadio Mane Drama Group. So, okay, well, that was recent. But i be a je la ko, some people, i niŋ, for example, niŋ n Kerfaro be dookuwo la, ŋa n na own YouTube channel o soto. Yes. That is mine. Nte si n na own kuwolu ke noo jee le. But still now, I work with Kerfaro. I maŋ a miira ko wo le keta? Is that the case? No, no, that's not the case. So itolu ye i la own group o le soto? Yes. After i maŋ i inform. Ntolu be filming faŋo la le. Ntolu be filming faŋo la le. Ka fo moolu mennu ka meŋ, wolu, comme wolu ka taa, i ka taa Sadio Mane la musoo yaa. So niŋ nte ko ko ŋa naa filming la, i taata jana. So what does that imply? Niŋ i ko ko. So you cannot make it to the Exactly, exactly. So because it's like conflict of time. Okay. So this is the problem. So bari Gambia fanaŋ maŋ naa, because Sadio Mane musoo, horoma baa niŋ buuɲaa baa le be n na a teema. Ate ye a loŋ ne, nte ŋa a loŋ. I ka understand? Okay, niŋ a tara ate faŋo, comme a ko n ɲe ko n sulata moolu le la kafoo to pour. It's simple. You know, bee mu kuu kiliŋo le ti. I si taa, i taa dookuwo la jee, naa naŋ ko nte, niŋ i ye a fo n ɲe faŋ, nte si meŋ ke noo faŋ, wo le mu, bii nte si filming baayi, itolu ye a ke. Waatoo doo niŋ ntolu fanaŋ be a ke la. Comme ntolu la kafoo faŋo be hadamayaa le, ntolu comme hankatu hadamayaa kuu ke la. I ka understand? So bari niŋ ali taata fo ali loota, ali ka kuwolu ke, ali ka a fo ko n na kafoo, what do you, a muŋ ne be keriŋ? So, ali la kafoo, n fanaŋ na kafoo. They are not informing you. Exactly. So, but kabiriŋ ŋa i bondi n na WhatsApp group o to, they start informing. Comme doolu naata n call, ka a fo n ɲe, n ka a ye ko, bari, you know, alitolu be dulaa doolu to, ali be dookuwo la wolu to. Haa, bari ite ko niŋ ŋa dookuwo soto n si a ke noo. Bari niŋ i ye a ke, a fo n ɲe. Kaatu niŋ nte be kuu ke kaŋ, n maŋ a fo i ye. O niŋ nte be taa kaŋ bii, niŋ nte ka taa tubaabuduu bii. Ok, itolu maŋ a loŋ. Fo i taata i ye a moyi ko n be UK le. I ye muŋ ne fo? I be a fo la ko, n na boss ka n jamfaa le ko, n na boss ka tubaabuduu le, a buka a fo n ɲe. You know, for example, ɲiŋ na kuwo, he is going to Norway next month, you know, to represent the team. Oh, Norway. Haa. So, kafoo bee ye a loŋ, bankoo faŋo bee ye a loŋ. Yeah, yeah, yeah. You know, so this is it. Nte ŋa a miira ko wo dammaa le mu, bari the funny thing is, Gambia la kuwo le mu. So, bari a kera, kabiriŋ i ka i bondi WhatsApp group o to, fo i ye i inform le? Comme ka itolu inform ko i be bondi. Ko i be bondi kaŋ WhatsApp group o to. Bari kabiriŋ itolu be taa kaŋ i maŋ inform ko. Information kuu te wo to ko. Saayiŋ information minister kuu te wo to ko. You are going, you don't inform. If I'm also removing you, I won't inform you. Wo kuu kiliŋo le mu. Fo nde. A mu kuu kiliŋo le mu. Haa. Good. Ladies and gentlemen, ŋa Kitaabu la kumakaŋo moyi le. Woto, hani saayiŋ de, ali kana fasi hani kabii de, ŋa wo lamoyi baake aniŋ hakiloo la le. Woto, janniŋ ŋa naa duŋ programme kono again, ali ŋa Sadio Mane fanaŋ lamoyi baŋ, ŋa naa mura naŋ, n lafita ali lamoyi baake, hakiloo la baake, ŋa naa pointoo le raise. Niŋ moo fula bulata ɲoo la, kumoo la kutubuŋ katabaŋ dulaalu to, i ka jee le jiibee, i ka hakilimaalu taa keesoo jee la. Woto ali ŋa Sadio Mane fanaŋ jiibee baŋ, muŋ ne be a fanaŋ daa kono, muŋ ne ye a kinda ɲiŋ fo. A to do Obi-Wan, still now, biriŋ Sadio Mane fanaŋ na musoo, ŋa wo fanaŋ lamoyi baake, hakiloo la baake, aniŋ fahamoo la. Please stay tuned. Obi-Wan, help me. Assalamu alaikum Gambia, assalamu alaikum Gambia. N maŋ lafi ka ɲiŋ kuwo diyaamu, niŋ Kitaabu teema kuwo and other things. But let me tell you something. A ye feŋ ne fo Kerifatu, which is not true. Miŋ ye a loŋ ko hani tooɲaa kiliŋ a te a kono. Ever since nte ye dookuwo dati, n be dookuwo, ŋa a respect baake le. N buka lafi hani daala saboo a ye naa n na teema. Nte ŋa Kitaabu buuɲaa le, ŋa a horoma, ŋa a landi a la palaasoo to, ko n na boss la palaasoo, wala ŋa a landi wo le to. Ŋa a landi wo palaasoo to. But a ye miŋ bee explain. Biriŋ somandaa moolu be n call kaŋ. I be a kaŋ ɲe ko haa, yaara ali ɲiŋ ne ke, Kitaabu have finally talk, Kitaabu have, moolu be n call kaŋ. Hey, naŋ ŋa a fo ali ye, niŋ miŋ ye ɲiŋ video je, you call me again about that issue. I will, comme n niŋ i be duŋ na ɲoo la le. I'm not just joking. N niŋ i maarii be duŋ na ɲoo la le. N maŋ lafi ka naa social media to be pushing, comme ka diyaamoo push and pull. Because hani moolu ye nte ɲininkaa on my page and everything, I tell my people not to respond to anybody because it's none of their business. A maŋ ke moo la haaju ti. Many TVs have called me puru ŋa taa interview regarding to this issue. N ka a fo i ye le ko, okay, I will come, okay, I will come. I don't go. Because ŋa a je le ko, it's none of their business. Because this is us. I ko diyaa ka foloo le. Kuyaa ye labaŋ. Kuyaa ye labaŋ, fo kuyaa ye labaŋ. Kuyaa ye foloo. Diyaa ye labaŋ. Diyaa ye labaŋ, kuyaa ye foloo. Nte niŋ Kitaabu maŋ duŋ ɲoo la hani feŋ na. Bari a ye miŋ fo, miŋ ye a loŋ ko tooɲaa te a la kuwo kono, naŋ ŋa a fo ali ye, puru ali ye a understand. Nte biriŋ luŋo miŋ na n ko Kitaabu ye ko n lafita dookuwo ke la n faŋo ye le. N ko a ye moo le ye a la YouTube channel o dii n na, n lafita le comme n niŋ a ye dookuwo ke. N ko a ye n be dookuwo ke la YouTube channel. A faŋo ko n ɲe haa. Biriŋ a faŋo ko n ɲe haa, ok, problem te jee. I si dookuwo ke YouTube channel, n ko a ye haa. Naŋ ŋa a fo ali ye, biriŋ n ko Kitaabu ye ko, what do you think, comme n be muŋ ne ke la and other things. Nte, everybody know me with comedy. Bari a la kitaabu ye muŋ ne fo nte ye? A ko n ye haa, i ye tabiroolu ke, i ye wolu taa, i ye wolu post jee. Niŋ nte ye tabiroo ke ka a post, jumaa le mu n na wo jiibee la? Moolu ye n niŋ wo le loŋ baŋ? Moolu ka n joo wo le la baŋ? That's number one red flag. Biriŋ a bota jee ŋa a cool down. N naata naŋ, ŋa n na dookuwo dati. N taamata, n taata Basse, n bota naŋ Basse, n naata. Biriŋ n naata naŋ, ŋa dookuwo ɲiŋ start. Looli, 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 n si a fo moo fula. Moo fula cot, ŋa wolu le bondi gurupoo ɲiŋ kono, ali m batu ŋa naa a fo ali ye, ɲiŋ moo doolu labanta jee ɲaameŋ. Moo fula cot, ŋa wolu bondi, ok, ɲiŋ video fana jamfata. Sorry, wo video doo jamfata le. Moo fula cot, ŋa wolu le kumandi. Wo lem Fat Jatta ti, Fat Jatta is my friend. N niŋ Fat Jatta ka taa ɲoo la, because anything niŋ n be a ke kaŋ about my team, about my fans club and everything, n ka ate call le ŋa a fo a ye, n ko a ye Fat Jatta. A ko naam, n ko a ye ko n lafita ŋa movie le soto. N ko a ye ŋa miŋ soto in mind. N ko a ye n lafita a ke la le ka a play n na channel to. A ko ɲaa, nte wo kay, because we are friends. Ite niŋ moo miŋ mu teeroo ti, ite si kuu soto, wo ye back up. Woto fo niŋ a keta wo mu teeri jawoo le ti, wala a be i fee la bari a maŋ lafi i la. Ŋa muŋ ne ke looli ever since. Looli buka naa naŋ filming na. Hani looli naata fo a buka role soto. Hani a ye a soto fo a buka play. Aniŋ looli, they have a personal issue, which I don't even want to talk about. It's none of my business. Ŋa looli kumandi, n ko looli ye ko looli, n ko a ye please. N ko a ye ko i si naa noo le baŋ? N lafita character le dii la i la n na movie kono. N ko a ye m bala ali ye naa naŋ. Ali ye m maakoyi ŋa dookuu, nte wo le fo wolu ye. I ko ali ye ɲiŋ ka channel o ke ɲaa, n ko i ye nte le taa. N ko i ye bari moolu ye camera niŋ everything bee provide. N ko a ye ko YouTube channel ɲiŋ be a bulu le, bari a maŋ tara a use kaŋ. Saayiŋ a ko i bata a ye a dii n na. Bari wo feŋo la dinnaroo, nte le faŋo ye a approach ŋa a fo a ye. A ko n ye, ok, a ko n ye haa, problem ti jee. A ko n ye haa, n ko nte faŋo buka taa tiyata, nte faŋo lafita m foɲo la. Fo loolu ye dookuwo ɲiniŋ Western Union o to. A ka taa dookuwo faŋo start wo to. Biriŋ ŋa a fo a ye doroŋ, a naata Western Union o ɲiŋ baayi. A ko n ye haa, because m maŋ tara taa kaŋ tiyataro, m maŋ tara feŋ na, n ko n ka taa dookuwo la Western Union o. N ko a ye naa naŋ, i ye m bala ŋa naa dookuwo. N naata naŋ n niŋ looli ye dookuwo waa. I ye a je, n niŋ looli be a kaŋ, Ibrahima niŋ Buuba, wo le Sirati aniŋ Buuba. Wolu naata naŋ, bari wolu fanaŋ niŋ Ibrahima diyaata baake le. Niŋ Sira fanaŋ diyaata wo le ɲaama. Biriŋ ŋa a fo i ye, n ko i ye n ka naa n na own project o le start, i ko n ye haa. N ko i ye ko, ok, i ko n ye ko, woto m bi naa le. N ko i ye ŋa moolu miŋ taa, i maŋ movie ke, i nene maŋ tiyataro ke. N ko i ye ko ali bi naa le, ali ye m maakoyi, ali ka i direct, ali ka a yitandi le i ka a ke ɲaameŋ. Wo le Daddy Boy ɲolu ti, Nancy aniŋ Aisa ɲolu. N ko a ye wolu nene maŋ tiyataro ke. N ko a ye ko komi ɲiŋ TikTok loŋ doroŋ. N ko a ye ko le kaŋ, n ko a ye ko bari i maŋ a loŋ ko komi TikTok maŋ ke komi tiyataro be ɲaameŋ. Wolu naata naŋ. Biriŋ wolu naata naŋ, wolu ka m maakoyi. I be m maakoyi kaŋ aniŋ director, wolu be m maakoyi kaŋ ka moolu direct comme everything, because nte le story ɲiŋ bee naati naŋ, director ye a bee script n ye. I ye a je le, ɲiŋ video fanaŋ jamfata. Wo tumoo le Sira ɲolu naata. Biriŋ i naata naŋ i ka n na moolu maakoyi. Niŋ i ye mistake o niŋ error soto daa wo daa, n nene maŋ i ke n na movie to, n nene maŋ a fo ŋa kafu le loo. N nene maŋ a fo faŋ ŋa kafu le loo. M bi jee doroŋ, jee niŋ jee, ŋa a moyi groupe to ko haa, minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kafu doo to, i be ɲiŋ kafu doo to, ite tara noo dulaa fula, ite tara noo dulaa fula, and other things. Because m maŋ kuwo ɲiŋ wuli nte kamma, because ŋa a loŋ ne ko nte maŋ kafu loo. Nte te a fo noo la komi kafoo le be m bulu. Because nte ko le, I'm working individual. Niŋ a tara n sulata miŋ na, I will call you to come and work with me. If you are ready, I pay you, you go your way. That's my plan. I ye a je le, m bi jee doroŋ, i ye wo fo, i ye wo fo, fanoo keta somandaa, a ye sii, biriŋ nte ye a je faŋ, Kitaabu ko nte niŋ a maŋ duŋ ɲoo la, right? A ko nte niŋ a maŋ issue soto. Then muŋ ne ye a tinna a ye nte bondi a la groupe o to? Muŋ ne ye a tinna a ye nte bondi a la groupe o to? Nte la jawuyaa, a ka nte jawuyaa miŋ na, a ye wo le taa, a ye a jindi Sira kaŋ, a ye a jindi Buuba kaŋ, bituŋ looli kaŋ, looli aniŋ wo, I don't want to talk about that. So, bari m be a je la ko, n na jawuyaa, a ye wo le jindi looli kaŋ, a ye wo le jindi Buuba kaŋ, a ye wo le jindi Sira kaŋ, a ye wo le jindi Fatou Jatta kaŋ. Nte maŋ a fo ɲiŋ kana kafu le loo, nte maŋ a fo a ye faŋ. Biriŋ ɲiŋ kuwo keta, biriŋ ŋa i kumandi, ŋa i kumandi, n ko i ye naa, n ko i ye muŋ ne keta, ŋa itolu ɲininkaa. N ko i ye ali, ŋa i bee call somandaa, n ko i ye ali naa naŋ yaa, i naata. N ko i ye ali ye muŋ ne ke, muŋ ne keta? I ko n ye ko m maŋ feŋ ke. Bituŋ i naata i ko n ye ko haa, i ko n taata join kafu doolu to. N ko i ye kafu jumaa ali taata join wolu to? Nte le faŋo ye i ɲininkaa. Bii hani moo moo niŋ i ye i kumandi daa wo dandiŋ, ali i ɲininkaa. Nte le ye i ɲininkaa. Nte fanaŋ ye i ɲininkaa wo la. N ko i ye kafu jumaa atolu jointa wolu to? I ko n ye ko, i ko i la kafoo. N ko i ye fo nte ko ali ye ŋa kafu le loo? Nte maŋ kafu loo. I ko n ye ko haa, i ko i ye kafoo le loo, ntolu naata i kaŋ ne, haa kafu fula, ntolu te bula noo la wo to, ŋa bati ŋa wo loo i ye duŋ. N ko i ye haa, i ko haa. N ko i ye silaŋ a be ke la ɲaadii? I ye a loŋ wolu ye n jaabi muŋ ne la? I ko n ye i la boo jee, wo maŋ ke problemoo ti. Bari niŋ a tara fanaŋ i niŋ ntelu te dookuwo ke la, wo fanaŋ mu itolu ye problemoo ti. N ko i ye haa, i ko haa. N ko i ye woto problem ti jee. Silaŋ miŋ be jee, Biriŋ nte ka dookuwo dati, nte ye a wuli le ko n dambaŋ. N ko i ye bari nte la jawuyaa wo le jiita atolu kaŋ. N ko i ye woto saayiŋ, ali ŋa a turn, ŋa a ke groupoo ti. N ko i ye saayiŋ moo wo moo ndiŋ, n ko i ye i be role soto. A ye a tara ntolu la scriptoo safee fo a pareeta. Niŋ meŋ ntolu la movie jiibee, i be a je la le ko Sira niŋ Buuba, n na first seasonoo bee, first episodeolu bee, i maŋ tara jee, because i ye a loŋ muŋ ne, n maŋ i safee jee. N maŋ i safee n na filmoo to le, fereŋ fereŋ n maŋ i safee, because muŋ ne, comme i be kitaabu le yaa. Ŋa a ke le ko i be kitaabu le yaa, i be dookuwo la jee le. So ɲiŋ doolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ bambaŋ jee, n ko m batu ŋa wolu kumandi niŋ wolu ye naa. Fajata mu n na friend ne ti, niŋ n ka i dammaa ko a te soŋ na. Fo niŋ a tara friend miŋ mu a ti miŋ ye a loŋ ko ŋaniya jawoo ti wo le mu a ti. Loolu yaa niŋ wo maŋ tara dookuwo la. Ŋa wolu kumandi, wolu naata naŋ. A ka taa ko nte ye kafoo le ɲuŋ naŋ, nte niŋ wo kafoo moolu le naata naŋ. Nte niŋ wolu naata naŋ dookuwo, nte ye kafu jumaa le ɲuŋ, nte ye n koo yela moo jumaa le la? Ŋa n koo yela, i ye a loŋ miŋ ne, keebaa, i ka tooɲaa le fo, kuwo miŋ keta wo fo, sako social media. Tooɲaa a beteyaata baake le i ye a fo, miŋ keta i ye wo fo. Nte maŋ hani moo koo ka a naati naŋ. But because of nte, ali ye a, nte la jawuyaa ye wo le jindi ɲiŋ moolu bee kaŋ, a ye i bee bayi. Kaatu biriŋ ever since nte maŋ a fo moo ye ŋa naa kafu le loo. Niŋ i be i bee ɲininkaa, i bee be a fo la n maŋ tara kafu loo kaŋ. Bari biriŋ a ye i bayi, ka a fo wuloo ye jaŋ te, jaŋ fanaŋ te. Hee, hani wo te de. Ala ye moo bee daa le i niŋ harijewo. Ala ye moo bee daa le i niŋ sotofeŋo. Ala ye moo bee daa le i niŋ feŋ wo feŋ de. Moo ɲanta miŋ soto la baluwo kono, janniŋ i ka faa i be a soto la, i buka tu sadaa domoo la. Janniŋ i ka faa, wallahi i be a soto la le. Nte la jawuyaa ye wo le jindi n kaŋ, nte niŋ a maŋ issue soto. N niŋ a maŋ issue soto. Tooɲaa loŋ, n niŋ a maŋ kuma saba ɲoo daa, n niŋ kitaabu maŋ kuma saba ɲoo daa. N niŋ a maŋ duŋ ɲoo la hani feŋ na, n niŋ a maŋ duŋ ɲoo la hani feŋ na. Ŋa a je le a ye n bayi a la groupoo to. Bari a ye n bayi miŋ na, wo maŋ nte saf faŋ. Because hani muŋ ne keta, ate biriŋ n bi jee faŋ, n buka miŋ soto. Biriŋ n loota n faŋo n ka wo le soto. Alhamdulillah. Ate ka yiriwaa miŋ fo, mu yiriwaa le wo ti. Nte moo le understand. Mu yiriwaa le wo ti. Hadamadiŋo ye tooɲaa fo, niŋ a ye tooɲaa fo, nte te a faa la, nte te feŋ ke la. I be tooɲaa le fo la, i niŋ Ala ye diyaa. Biriŋ a ye wo feŋ ke, m maŋ a fo Sira la call, fo jumaa la call baŋ. A ko i ye ko, haa, ali bota n na kafoolu to, a taata loo kafu doolu to. Wo ko a ye kafu jumaa? A ko Fatou Jobaate la kafu. Wo ye a tara nte kafu te n bulu. Wo ko a ye Fatou Jobaate, a ko a ye bari fo Fatou Jobaate maŋ ke kafoo diŋolu ti. Niŋ a ye a tara a ko wolu ye mistake le ke, i bota kafoo ɲiŋ ne koto, i maŋ a fo a ye. Ate mu keebaa ti, ate very matured person. Muŋ na a maŋ i call one by one, because niŋ dindiŋolu be dookuwo, hani suwo kono, niŋ dindiŋolu ye kuu ke, i ye a kalamuta, as keebaa, i ka i kumandi le, i ye i ko i ko kaari, muŋ na ali ye ɲiŋ ke? Muŋ ne ye a tinna ali bota jaŋ, ali taata jaŋ, ali maŋ a fo n ɲe? I ka i la dindiŋolu address wo le ɲaama. Bari ite ko, haa, bari i bota jaŋ, n fanalu ye feŋ ke, n fanalu ye feŋ ke, n fanalu, muŋ ne, what's that? Are you that matured? Alifaa ka maa wo le ɲaama? Alifaa, kuu keta i la koridaa kono, i ko haa, n ye i bayi le without asking any question. Alifaa ka maa wo le ɲaama? Hey, moo ye ke alifaa ti. Nte hani itolu be nte koto le. Niŋ ŋa a je i move-ta i taata to another drama group, wo i be dookuwo ke kaŋ. Ŋa a je a ye n dimi, I will call them one by one. N ko i ye ali naa naŋ. Je, ali taata ɲiŋ dulaa kaari, ali be a fo n ɲe, muŋ ne keta? So, hakiloo le mu moo ti. A si ke i ɲinata le, a si ke feŋ ne keta, i maŋ a fo. But as a matured person, ite ɲanta i ɲininkaa la le. Muŋ ne ye a tinna ali bota ɲiŋ dulaa kaari? Nte de, I don't have any issue with, bari nte bonda a la groupoo to. Nte niŋ a maŋ problem soto. Nte, a ye nte jawuyaa le. A maŋ lafi nte le ye loo n faŋo ye. A maŋ lafi ŋa kutu teyi n faŋo ye. Bari wo te ke la. Nte, niŋ Ala sonta, niŋ Ala sonta. Ala mu mansa baa kiliŋ doroŋ ne ti. A be jawoolu ye le, a be kendoolu ye le. Bari ŋa kuwo bee dunoo cika ŋa a dii Ala tallaa mansoo la. Ala si kiitiyo teyi n bee teema. N bee be dookuwo la. N ko i ko n na kafoo be buruka la le. I ka i kali Ala la, i ko n na kafoo be buruka la le. I ko n be deyi la le, moo te n too fo la koteke. Ŋa sii niŋ itolu leŋ Ala ti, n be a loŋ na. Ŋa wo bee moyi le, n be siiriŋ tek. N be lamoyi kaŋ. N ka i batu ne fo itolu leŋ Ala ti, fo itolu te Ala ti. I ko nte be deyi la le tuk. Nte la kafoo ti taa. Nte te feŋ progress la ɲiŋ in life. I ye nte wuluu ɲaa loŋ ne. Hey, i la i sii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thank you very much. Saayiŋ ŋa video bee lamoyi le. Ok, n be a foloo la Sheikh Alhaji Kitaabula. Kitaabula kumakaŋolu, tiɲa ŋa a jiibee, a te moo barama la, kumakaŋolu taata, a ye saata kunkelu, a ye fookuŋ ne. Kumakaŋolu bee fookunta le. Bari saayiŋ, ntelu te kumakaŋ ɲiŋ na dunkoo aniŋ a la dankoo, n te a loŋ noo la. Bari Sadio Mané le be kumakaŋo la dunkoo aniŋ a la dankoo loŋ noo la. Bari Sadio Mané ye meŋ discover, ŋa meŋ je, Kitaabu ye kumoolu fookuŋ ne, bari a maŋ i laa kuŋ. Tubaaboolu ka a fo ɲaadii le, you say it well, but you don't put it well. Sadio Mané le ye a feel comme ko Kitaabu maŋ a laa kuŋ, bari a ye a fo kuŋ ne. Tuma la meŋ na Kitaabu diyaamuta aniŋ Famma Jee niŋ fenkoo la, bari kumakaŋ ɲiŋ Sadio Mané bulu i maŋ laa kuŋ. Sadio Mané la miiroo jee baŋ, a ye meŋ fo kumakaŋo to baŋ, a ye naati naŋ kuŋ ko ŋa a lamoyi ɲaameŋ. I ye a faamu le? So ɲiŋ naata Sadio Mané jiibee foloo foloo kabiriŋ platformoo naata fenke, a naata buuɲaa fo a la masta ye. Ko keta Kitaabu ti. Kabiriŋ a ye a fo Kitaabu ye, bari Kitaabu ye respond meŋ dii Sadio Mané la, Gambia naata jaŋ lamoyi baake. A ko a ye tabiroo ke, i ye wo ke jee. Saayiŋ, m be ite ɲininkaa la, ite meŋ be balandiŋ bii, i be Sadio Mané dooyaa la, i be kumoo bee fo la a ye. Fo duŋ, Sadio Mané kuu le ke meŋ tarata baŋ ka a fo moo ye ko haa, n na boss, i buuɲaa be teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, pour ka idea ɲini i buloo kono, bari i ko n ye ka tabiroo ke, i ye a post jee. Fo moolu ye Sadio Mané loŋ tabiroo la baŋ? Ɲininkaaroo loŋ. I ye a loŋ meŋ na a ɲanta wo le ke la jee baŋ, fo i maŋ a loŋ meŋ na a ɲanta wo le ke la jee? Ŋa wo tu i bulu. I si wo sitandi i hakiloo la. I ye a loŋ meŋ na a ɲanta wo le ke la jee baŋ, fo i maŋ a loŋ meŋ na a ɲanta wo le ke la jee? Secondly, ɲiŋ mu Kitaabu la Ala tentu baa le ti. Tuma la meŋ na ko, i ko i ye taaliboolu soto, wari waati niŋ waati, walla every year, i ka taaliboo doolu bula. Wo mu Kitaabu Ala tentu baa le ti. Taaliboolu niŋ i siyaata meŋ ye a loŋ ko i buloo koyita ka i bula, wo kummaayaata baake le. Woto fine, anduŋ ɲinnu kiliŋ wo kiliŋ be dookuu la Kitaabu kono, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko they are well talented, comme ko ɲiŋ keebaa mennu bi jee, mee be loŋ na, bari n ka i la movie jiibee le, baawo sometimes i si i too faliŋ jaŋ, sometimes i si i too faliŋ jaŋ. Bari saayiŋ nte meŋ ye a loŋ ko ite faŋo loŋ ko ɲiŋ na londoo lukkata le. A jarita le, hani a tara a maŋ ke, i maŋ i bula fereŋ fereŋ, ɲiŋ siɲoo siɲoo si kumandi noo le. Bari a jarita le i fanaŋ ye a loŋ i faŋ ye, ka i la kuu kaaɲi doolu ke noo i faŋ ye. Ite fanaŋ so faŋ, bee mu ite Ala tentoolu ti, i ye space soto, i doolu fanaŋ dundi naŋ again. Wo bee mu Kitaabu ɲaaroo taa le ti. You understand? Ye bari saayiŋ ŋa a jiibee automatically, there are some error somewhere. Ok, niŋ m be a jiibee kaŋ fanaŋ, ntelu buka kumoo jiŋ ka a ɲiŋ maa kabiriŋ kumoo bee niŋ bii teema, m be a jiibee kaŋ n na own hakiloo la, ntelu buka kili doroŋ ka kase ka funtindi de, ŋa kuwolu le jiibee buruŋ buruŋ baa ka taa fo mara la. Ŋa moolu la opinion fanaŋ jiibee kendeke, moolu be muŋ ne fo kaŋ, bari moo jamaa bii be Sadio Mané jale kaŋ ne. Anduŋ nte te Sadio Mané jale la jaŋ ne, muŋ na n te a jale la, tooɲaa, n si a jale noo dulaa kiliŋ ne, kumakaŋo la kandoo ɲiŋ kamma, bari m maŋ Sadio Mané dimiŋ, m maŋ a loŋ fo ali ka Sadio Mané lamoyi ɲaadii le. M maŋ a loŋ ali ka a lamoyi ɲaadii le de. Anduŋ wo be keriŋ ne. Sadio Mané niŋ Kitaabu teema, m maŋ a miira contract be teema i ye contract sign. Bari niŋ i be talaa la, nte ka wo fo le kabiriŋ a maŋ bii ti, hani n na video bi jee de. Actor niŋ actress olu, karandiŋo niŋ karammoo, niŋ ali be talaa la, ali a kata ali ɲimmaa ye bo ɲoo kaŋ. Niŋ i lafita a la ka kuu, a kata i la boss ɲimmaa ɲoo kaŋ. Nte always, taalibi wo taalibi niŋ i be diyaamu kaŋ, n ka i susundi ɲiŋ ne la. Kaatu nte te a ke la. Nte niŋ karammoo talaata le nicely, hani saayiŋ a be cool, alhamdulillahi rabbil alamin. A te a fo la, anduŋ kiliŋ luŋ n te la, Ten Kobo ne le ŋa rasi le. Ɲiŋ na siita kaŋ soma la tule boyi, a be n na kuu kendoo la maŋ na fo le. Woto n ka lafi le the same thing i fanaŋ na. Wo le ye a tinna always niŋ m be advice na ko advice siifaalu n ka wo dii la. Sadio Mané aniŋ Kitaabu. Fine. Kabiriŋ a ye ɲiŋ fo Kitaabu ye, Kitaabu naata a jansa ɲiŋ na, a maŋ naa diyaa Sadio Mané. Bari ɲiŋ ka meŋ fo moolu ye hani kabii, i maŋ suula wo la, meŋ be duuma, kuu be duuma, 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 i te wo fo la de, bari i be a meŋ penturu kaŋ, penturu koo la de. Bari hakilimaalu si jee futandi sondomoo la. You understand? Wo ka tara ko kuu be la industry kono duuma, meŋ te loŋ noo la jee. Because Mané kumata le, Kitaabu kumata le. Yoo, bari n si meŋ fo noo Kitaabu ye, ɲiŋ mu ite Ala tentoo le ti. Anduŋ moo fanaŋ niŋ a ye project koo soto, anduŋ a la right loŋ ka moo doo kumandi ka a fo teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, a be kulli, wo maŋ a bondi kafuŋ kono. Wo maŋ a bondi kafuŋ kono. Ɲinnu bee faŋ meŋ ye a loŋ ko maalaŋ keebaa, fenke keebaalu le mu i ti, actors and actress keebaalu le mu i ti. Ɲinnu bee ɲanta meŋ na makamakundiŋ dulaalu soto la meŋ ye a loŋ ko i si i la kuu ke noo daameŋ. Niŋ suuloo siita wo doroŋ, ali ye i bee kumandi, ali ye camp, ali ye ali la kuwolu ke. Just like Timo niŋ Kloppo. You understand? Ate ŋa kummaa la baake wo ɲaama le. Niŋ i fanaŋ be i la makamakundiŋ la karakantaŋ la, a kummaata le, niŋ i suulata le doroŋ, i si i kumandi noo le, i naa i danku i la. Without hani i maŋ i joo faŋ. Because i ye a loŋ ko, a futa ɲaamiŋ, itelu ye karandi, doolu bi jee i ye start kabiriŋ from grade 1, doolu bi jee i ye start grade 6, doolu bi jee i ye start grade 7. Understand? N ka meŋ fo, i maŋ a fo i ye, understand? I ye doolu taa, i ye taa class la since grade 1. I ye doolu taa class la since grade 6. I ye doolu taa grade 9 ne. I ye mennu taa grade 1, i ye wolu le nikindi kabiriŋ taamoo meŋ na, i maŋ i la duɲaa niŋ boɲaa loŋ stage drama la, i be kumakaŋo taa la ɲoo bulu ɲaameŋ, i be a kutu la ɲaameŋ, internal changes niŋ kono, i maŋ wolu bee loŋ noo, itelu ye karandoolu bee la. You understand? I ye wolu taa le kabiriŋ grade 1. Bari doolu bi jee wolu, maybe wolu niŋ i la londoo naata i ma naŋ, i ye wolu taa kabiriŋ grade 6 la or grade 9, wo siifaalu niŋ ɲoolu. Yanga, so ɲiŋ kuwo taata fo a futata fo ɲiŋ temboo to. A na muŋ na ka futa maybe ka fo ko ŋa kaari fo ŋa teŋ niŋ teŋ. At least ite faŋ ye ko haa, bari kaari niŋ kaari de saayiŋ atelu de, alhamdulillahi rabbil alamin. Atelu si loo noo ali faŋ ye le. Hani kabii, wolu fanaŋ ye space dii moo doolu la. Gambia kono moo kiliŋ te ke noo la fenkoo ti, wo te maŋ beteyaa. Artistolu, ali la ŋaniyolu yele ɲoo ye. Always n te ka ɲiŋ fo ali ye le. Hani every time ST, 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 ST. Wo maŋ ke Gambia fanaŋ na ɲaata ti, let me tell you. ST kiliŋ, every year, ST, ST, ST. Woto ka meŋ yitandi woto, those who are there, they are not going well. Anduŋ ST fanaŋ dii noo la sawoo teema, moolu ye tammaata fanaŋ na. Anduŋ Kitaaboo fanaŋ dii noo la sawoo, naata ka meŋ fo, mennu sabati, wolu be sabatiriŋ, a ɲanta moo soto meŋ ye a loŋ ko i si tambi Kitaaboo la, i si tambi ST la, i si tambi Jaliba Koyita la. Bii wo le ɲanta ke la moo bee la suula kuwo ti. Haa, wo le ɲanta ke la moo bee la suula kuwo ti. Yee. I ye taa, i ye taa miŋ na. Bari fo ali maŋ a loŋ ɲiŋ ka kele baŋ, i ka fenkoo soto, i ka artistolu ke joo le. Nigeria be ali bala jee le, hani meŋ ye a loŋ ko i la taamoo maŋ jamfa. Ali si a muta Nigeria la, Senegal, n te jamfa noo la jee le baake. You understand ne? Bii, niŋ kuu laata bii, acteur ye kuu soto bii. A ka jooroo le ke, i la i si na 10 kobo la. You will pay me 10 kobo, ŋa movie le soto jaŋ, so n lafita prix maa be jee. Okay, fine. So this and this and this and this. Ŋa na script jee. Okay, fine. But 10 kobo m be jee la dalasi 3 la, waraŋ dalasi 10. Pour taa ɲiŋ movie kono. Bari ɲiŋ movie ɲiŋ banta, a maŋ ke n taa ti. Movie is belongs to somebody else. The movie is belongs to somebody else. A maŋ ke n taa ti. I ye nte joo le pour ka taa movie play. You understand? N joota le pour ka taa movie play. Bari movie ɲiŋ maŋ ke n taa ti. Understand? So therefore, ali ɲanta ka ɲiŋ kuwolu bee understand jee baake. I ye a je. So niŋ boss funtita i ye kumoolu fo. So dindiŋo niŋ a maŋ funti, ali naa a fo le ko haa, dindiŋo meŋ niŋ a maŋ funti, i ye a tuumi jaŋ ne, i ye a ke teŋ, i ye a ke teŋ. But niŋ a funtita fanaŋ, a faŋ saniyaandi kotenke, ali si naa a fo le ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Come on, saayiŋ m be ke la ɲaadii silaŋ? Kaatu niŋ a be deeriŋ teŋ, ɲiŋ meŋ be fo la jaŋ teŋ, atelu le bi naa ɲiŋ bee miniŋ na kaŋ na teŋ. A maŋ diyaamu. Bari a naata diyaamu kotenke, ali ye ali disoo kunandi again. So a bi taa muntoo le, a be ke la muntoo le? A be a ke noo ɲaadii le? So wo le ye a tinna people are dying slowly. Moolu be siiriŋ, i be faa la, kuwolu be kono meŋ ye a loŋ ko i niŋ a be kele kaŋ, i be faa la. A lafita pour ka a funti, a maŋ a loŋ a be a funti la ɲaamiŋ. Understand? Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Ali la denkilaa ye a fo le, a ko niŋ kayiroo be ɲini na, niŋ maasiroo be ɲini na kayiroo teema, a ko a ye feteŋ. Niŋ wo feteŋ, i si kayiroo soto noo jee. Understand? Bii, Sadio Ann la musoo bii, niŋ a ye kuu ke Kitaaboo la, a ye a maŋ ke siti, nte bee funta la ŋa a yitandi a la, I move back to him, I apologize. Of course. Niŋ a maŋ a ke noo, wo loŋ, niŋ a si a ke noo fanaŋ, wo loŋ, bari m be wo fo la a ye le. Understand? Because nte sonna a dooyaa, aniŋ a keta luŋ kiliŋ ti, a nene keta karamoo ti le. Secondly, or last but is not the least, Sadio Mane, nte be a loŋ kaŋ time meŋ na, ɲiŋ media kono. Ŋa a loŋ TikTok kono jaŋ ne, bari nte la miiroo niŋ n na own observation, but nte maŋ Sadio Mane loŋ Kitaaboo la group kono. You can, ali si n correctindi niŋ a tara n ronta le. Please. Ali n correctindi niŋ a tara n ronta le. M maŋ a loŋ Kitaaboo la group kono, nte be a loŋ kaŋ time meŋ na. Hata Buluba la, hata Mara la. Buluba soro, Mara soro, left, right. Nte be wo jee kaŋ time meŋ na, wo tumoo m maŋ a loŋ Kitaaboo la group kono. A si ke noo, a si tara noo jee le. Please, ali n correctindi niŋ a tara n ronta jee le. So, n dookee fanaŋ, ali si a loŋ fanaŋ ko ɲiŋ dookee, a niŋ a la talent noŋ de. Hani niŋ a tara a be kuruɲa, moo doo bi jee. Sorry. I be a karandi kaŋ, bari ate la londoo maŋ ke wara karammoo ti. Fo ali buka wo bee torola ali taaliboo kono. I ka tara moo doo karandi kaŋ, ate la londoo warata i ti. I understand ne? Haa, moo wo moo niŋ i ɲaaɲaa loŋ, aniŋ i taaɲaa loŋ. Ɲiŋ dookee niŋ a la talent noŋ. Woto niŋ a la talent bee, a naata a faŋ jii koto, a naata kuu soto, a naata a fo i ye. Woto Kitaaboo a maakoyi. A maakoyi, because a ye maakoyiroo ɲiniŋ ke i buloo kono. Woto a maakoyi, Gambianolu, ali ŋa a stop ka tu la ɲoo bully la for no reason. Ali a stop. Niŋ kumoo boyita, ali kumoo lamoyi baake aniŋ hakkiloo la, a kummaayaata baake le. You understand? Ali kumoo lamoyi baake, baake, baake aniŋ hakkiloo, ɲaŋ ali funti, ali ye kumoo taa, ali ye summarize anyhow you feel like to do it. Please, ali wo stop, ali wo stop ka a stop. Ali wo stop ka a stop. Ali a try, ali ye wo siifaalu stop. Wo maŋ beteyaa life kono. Wo maŋ beteyaa society kono. Understand me? Dindiŋo hani i si a je ko feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a penta le. Because i maŋ tara moo je la ɲaamiŋ. Niŋ i ye a je wo ɲaama, Sadio Mane video mu na sara video 400 ti. Bari wo video 400 be ko i te a fo la ko haa bii ŋa a be kamfaariŋ ne. Woto bii niŋ a kamfaata bii, ali ɲanta a loŋ na ko there is something wrong somewhere else. Meŋ ye a loŋ ne ko Kitaaboo be sii la kaŋ, Sadio Mane be sii la kaŋ, bari i te a fo la moolu ye. Mandinkoolu ka meŋ fo ko, ɲiŋ dindiŋo sawunta, a loota dimbaa keɲenboo kaŋ, hani saayiŋ sawundoo tara kooma le. Kitaaboo ye kumoo to kooma le. Bari hakkilimaalu ɲanta a loŋ na, because a ye kumoo fo kuŋ ke le. Bari Sadio fee a maŋ a laa kuŋ. So Sadio fanaŋ naata funti naŋ with anger, aniŋ jusu dimiŋ ka kumoo taa ka i respond kandoo kono. You understand? Because kandoo kono a be teeriŋ ne, a be dimindiŋ ne. So therefore, ali ŋa taa kuŋ taa kuŋ, n kana ɲoo bully, ɲiŋ bee mu celebrity le ti. Sadio Mane mu celebrity le ti, Kitaaboo mu celebrity le ti. Sadio Mane ka funti banta le, Kitaaboo fanaŋ ka funti banta le. So ɲinnu bee ɲiŋ na londikoolu lemu. Ɲinnu bee si loo noo i fayi la fo janniŋ illa bidin. Woto n lafita le ko hani ate talaa be ke la ali ɲoo moyi karandiŋo niŋ karamoo teema, a kummaayaata wo ɲaama le. So therefore, niŋ i ye a tara niŋ a tara ko m bee be ŋaniya kiliŋ ne. Niŋ atelu ye a loŋ ko ali be club kono, dindiŋ meŋ naata fo i buloo koyita, ali i bula, i loo i faŋ ye. Hani i faŋ maŋ kana ali buloo kono, ali i bula, i loo i faŋ ye. So niŋ project fanaŋ sotota, a ɲanta fanaŋ ka moolu kumandi. Nte be taa la show kono, moolu ka nte kumandi le, they pay me. Of course, Ten Kobo choisi le pour ka naa ɲiŋ part card play. They pay me, although kodoo daata ɲaŋ, they pay me. I just go and perform my duties and I come back. Simple. Of course. Nte la kuu maŋ koleyaa, nte samboo maŋ koleyaa, nte ŋa a fo ali ye, nte samboo maŋ koleyaa, nte chicken already. If you offer me chicken, it's okay. Understand? No problem. You give me my BFT, basis traffic allowance. Wo le mu ticket ti, moo kotoo loŋ, moo fo taal ma jaŋ. I ye a je, so ɲiŋ ne mu kuu 12 ti. Nte la ticket soŋo na taa doo ɲiŋ na doroŋ, aniŋ chickenoo. Nte la kuu maŋ koleyaa baake. So therefore, taalibe wo taalibe, niŋ a buloo koyita, a ɲanta ka sayi le, bari niŋ ali be taa la, ali si taa la kuŋ, a kummaayaata baake. Ali kumakaŋ lamoyi baake, aniŋ hakkiloo la jaŋ, niŋ ali be sunkutundiŋo taa la, ali be a jale la, a kummaayaata baake le. Kitaabu maŋ a fo a ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a ronta, bari therefore a ye juumoo soto a la kumoolu kono le, tuma la meŋ na a kumata a dindiŋo la karoo la, dindiŋo ko a ye kumoo a maŋ a laa kuŋ ke. A ye a fo kuŋ ne bari a maŋ a laa kuŋ ke. Aniŋ dindiŋo diminta wo le kono, maŋ faith meŋ ke dindiŋo la, a naata wo le la. Kitaabu la kumoo kaŋ tooɲaa maŋ saraŋ, a ye a taa with romantic way, kumoo kaŋ a taa with romantic, but a ye a romantic ɲaa wo ɲaa, a dunta dindiŋo la de. Ntelu meŋ niŋ Kitaabu maŋ kuu soto, a maŋ duŋ ntelu la de. Kumakaŋ maŋ duŋ ntelu la de. A maŋ duŋ ite fanaŋ na. Bari a ye a laa kuŋ ɲaa wo ɲaa, a dunta ɲiŋ na le. Because ɲiŋ na ka kuma le fo meŋ ye a loŋ ko a ye kumoo too tu kooma le. Dindiŋo fanaŋ hanaŋ, a fanaŋ ye kumoo fo ɲaa wo ɲaa, a ye kumoo too tu kooma le. Woto saayiŋ wo to hakkilimaa le buloo kono. Ala maŋ sota mantaa ɲoo la kiilaa horomoo to. Ala maŋ sota tebeŋ kaŋ ɲoo la kiilaa horomoo to. Ɲiŋ kumoo bari ɲoo buloo kono. Nte le mu Sheikh Alhaji Ten Kobo, AKA the only romantic man in my village. The biggest village in the Gambia. Please search or Google. Ɲiŋ na kumoo. I rest the case. Sapakara, sarakaba, sabarakara, I ko mun cry. Saraka, whatever. Please, please. I niŋ wo jii, i lafita ka mun ne fo? I don't say subscribe. Okay, thank you. I kula yere jii suma miŋ foloo.